Helo, Rebecca dwi. Dwi'n dod o Lanelli. Les i Ysgol Gymraeg Ystradau a wedyn i Coleg Gorseinon a Brif Ysgol Coleg Sir Gar i ddysgu textiliau. So, pan wnes i gaeth i Lywodraeth Cymru, ydych chi am cyfloedd i ddysgu sgiliau newydd ar un pryd a gweithio? Nes i gaeth i fod yn edrych am yrfa yn hytrach na swydd. Teimlaf bod lot o swyddi dim ond yn rhoi hyfforddiant ar dechrau cyflogaeth a wedyn byddwch chi ar eich hunan. So er mwyn addasu i waith ac i fynd i mewn i waith ar ôl y brifysgol roedd petisiaeth yr union beth o'n i'n edrych amdano. O'n i moyn cael y balans rhwng gweithio a dysgu sgiliau newydd. I fi, mae wedi bod yn rhwydd iawn i gael yr amser rhwng gwaith a dysgu. So mae'r Llywodraeth Cymru yn annog pawb i dysgu sgiliau newydd. So ar hyn o bryd mae da ni cwrs Cymraeg sy'n rhedeg i pawb o lefelau wahanol. So, dwi'n neud hefyd y gwaith cwrs, prentisiaeth, un dyrnod yr wythnos. Mae hyn yn rhoi cyfle i mi i ganolbwyntio ar gwaith cwrs a dysgu sy'n dod gyda fe. Mae fy rheolwr llinell wedi bod yn gret ac yn cefnogi fi trwy pob darn o waith le mae angen. Ac maen nhw'n dod i cwrdiadau prentisiaeth el mwyn gael clywed sut dwi'n ymdopi dy popeth. Os oes cyfnogaeth ychwanegol ar angen da fi, maen nhw'n rhoi e i fi pob tro. Ynglyn â hyn, mae'r holl tîm wedi bod yn cefnogol ac yn rhoi help i fi gyda gwaith dysgu ac yn dysgu fi sut mae'r Llywodraeth yn rhedeg. Ni allan ofyn am tîm gwyll.